spelar ni lugul singare da de invano la sande cada macho da vagiola da pare che in pacor che soca no spelar ni lugul da strage na traca la cada gas de lergi gas lergi o sangue che ci sua da re che na ham lugi khugi o da spelar ni khugi o cada nazar mati pagarazi no da de invano rewaist دا خلق کې چې کیدا سپیلنی خلق ته داس دا دا انوان کوي انوان ډیر وهمي قوم دی نو هغوی د بد نظر نه یریږي ډیر نو سهار وختي دکان کې دې ته هغوی دوی وایي نو لوګي په کې وکړي چې نظر ماتې وشي نو د نظر ماتو په غرض دا وهمي خبرې دي دا زړې ښځې چې کوي یا دا خلک لوګي کوي دا د انسانانو رواج دی پام کوه.